Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Temaşevanê hêja, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hîn em vê meha mübarek de, meha Ramazanê de ne gelê Müslümana. Seyda vê meha Ramazanê de. Gelek ro îro yani gelek îro dibihîzin bê wala çixare helal e. Yani çixare di Ramazanê tu medareta yê tune û naftir e. Em ê çi hukmê çixarê di Ramazanê de? Di ta biro yani seyda. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Rastî te pirsekî gelkî muhim te kir. Ji ber ez bala xwe dêmê dî, belkî tu jî dibîne seyda. Yani hinkî beradayî fitûnî beradayî. Ya fitû pê dege seyda. Xort mortê me cahilê me ji wan. Hinkî nexwende, hinkî cahil, hinkî umîz bêjim, hinkî go go tiştik ne ji dîn û ne ji dinyayê fêm nekin wê rabe fitûyê bidin û ev wextê go fitû jî li gor kêfa xelkê be, kêfa wa gelkî. Xwe bi wa fitû pê heye. Belê. Seyda çixare mutlaqan ji mufatîrata ye. Mutlaqan ha. Lazim dengê me her xuşkê me birê me nivana ê gi çixare di Ramazanê dive xwe diftire. Mutlaqan bittifaq bittifaq yani hinkî go beradayî ji xwe gotine û şeme şwatin ama bittifaq çixare muftara. Çima seyda? Çixare xwarin e û vexwarin e û şehwet jî. Her sîn jî dikevin şûna her siya de. Cana seyda tuştarî hinek jî êk çixarê vexwin xwanê jî gekî naxwin. Ha xwanê naxwin îro got fitwê bide belkî hinek jê şeş meha jî rojî bigirin. Û heya hinek jê me'el esef yani jê bi Allahu Ekber te dî ser çixarê fitir yani. Ser çixarê fitirî dev yani de wê qa etayîbê xweş waqa xwarinê xweş waqa esairê xweş wê temir hindî wê sûsê cana ez li cînam şaş dibin lo ev qa xwarinê xweş Xurme ne nizanim çi ne tu nizan tê çi bixwe çi ne te nê wîna çû çixare vê xist. Yaw çixare çi yaw. Te vê qa dev ji vê qa va tiştê xweş te berdayî dest bi çixarê kiriye. Seyda madan behsa çixarê de hukmê çixarê bi şekil am çawa ye? Belê. Seyda hukmê çixarê bi şekil am ez bibêjim. Ayeta Qur'anê dibê çi? Dibê wela teqtulu enfusekum. Tamam. Çixare bittifaqa alimê yani ê ne Müslüman berî ê Müslüman. Alimê Amerîkî, alimê Brîtanî, alimê Ewropî ê ne Müslüman berî ê Müslüman tev di muttefiqin go çixareyek ji esbabê wefatê ye. Yani insan xwe pê dikuje. İnsan xwe pê dikuje. Wek intiharê seyda. Tamam wek intiharê ye. Piştî ayetê dikarî ca dikarî bêjî bêna piştî xelas wela teqtulu enfusekum xwe nekujin. Xwe bi çixarê ya başqeyê çixarê xwe nekujin. Şu çixare bi çixarê çixarê. Û gava textor ser got ev ayet te bikujî yani te bimrînî gerek miro hay miro jî hebe. Seyda ayeta dijî ve yuhillu lehum et-tayyibat ve yuharrimu aleyhim el-xeba'ith. Belê. Ev jî çixare nake binde. Belê seyda wextê got çi tiştê xweş be tayyibat in. Ji me re helal kiriye. Çi tiştê got ne xweş bin xebaes e ji me re heram kiriye. Îro got çixare ne ji xebasa bin tiştek ji xebasa tune. Rangurê berê wan. Ma ma wextê got çixare ne ji xebasa bin. Dikare li ba yekî rûnê guneh çixare xwe avêtî ji bo wê bêhnê dikare îdare bike. Ne wala ji mala Xwedê ji mala Xwedê çêtir tune. Cana mala Xwedê hinek tanişta mirov li mêj dikin bêhna çixare jê tê tu dikin mêja xwe. Rast wallah. Seyda hedîsa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem la darara we la dirar. Belê. Ew jî nake binde. Ew jî eyn wek te got Seyda hedîsa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dikeve binde. Zerarê li xwe nek û li başqeyê xwe jî nek. Wextê got vedixwe tu zerarê li xwe dike. Wextê got tu vedixwe ê li dora te tu zerarê digîn wan. Seyda cana jê اشتغالين التدخين الايجابي والتدخين السلبي. تمام. او çawa Seyda التدخين السلبي ايه او vedixwe. الايجابي قصدي. الايجابي ايه او vedixwe. التدخين السلبي تمام التدخين الايجابي ايه او vedixwe. التدخين السلبي ايه الباري رونشتيه. الباري رونشتي ايجاب مجبور دب وê استنشاق dike vedixwe dikişîne di riya wextê got Bazen cê cê yek bi hev re şixul de bise. Cî got got tenc be yan jî çile be derî û şibake girtîne baweriyat te be ew ê gorûniştî belkî zerarê dibînî bêhtir ji wînê go çixarê vedixwe. Rast e. Belê. Seyda ev yani teada vê vê çixara han li nefsê tune ma. Belê çawa nefsê bi ittifaq mişter got Seyda bi ittifaq alimê Amerîkî, Brîtanî, alimê ecnebî ne Musulman raya xwedan berî ê Musulman got evaya zerara wê li nefsê mutlaqin heye. Seyda heya bihîst cana di ser wa pakêtê wa bi xwe datînin dibê evaya qatîran tê heyî. Belê belê serdanîne et-tedxîn sebeb reîsî lis-seretan. Lis-seretan. Yani heya muhtewiyatê seyda tiştê di hundirê wê de. Yani bi nizam çend gram qatîran tê de, çend gram dîgotîn tê de. Ew jî yani tehdî heya aqil dike mena. Belê seyda çima? Nakevin muxadiyata seyda. Aynen seyda li Ewropa ji bo xatirê got dawê li şerîkatê tedxînê ranekin ji war datînin. Ji war datîn dibê bina vane hûn ê pê bimirin. Sibe ku yek ji we pê mir neyê dawê li me re neke mehkemê li me ve neke nebê va em pê mirne. Ha ji bo wilo ye. Belê. Mana wê seyda tadel li mal jî nake. Seyda tada ku li mal dikir ti tiştî nake. Dibê yekî bavkî çixare vedixwar. Wî diçû pakêtek dikirî layê wî jî radişt 50 werqî agir pê dixist. Bavî digot ev çi kuro? Ê got tu jî dişewitîn û ez jî bişewitîm. Carik di do sê law got her ti pakêtê bikirî zê 50 werqî bişewitîne. Carik di do sê bavî mecbûr dev jê berda. Got heta tu bişewitîn ez jî bişewitînim. Ev yek. A di dua. Tebzîr ne tebzîr e? Çawa ne tebzîr? إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. تمام. يعني سيد هنيك جانا جي دبي باكيت باكيت كم بدخن وهن بقى دوا سياج بدخن بدخن أبيك يكي بدخن سيدا. حقي وي وي باكيت چقاس ايرو مثلا فر چند ورقه تركي مثلا. بله سيدا باكيتا كيم ايرو از دبهيزم حقي و 4 5 ورقه. آ كيم 4 5 ها ابايا در در مهكي وكسيدا. کا مهکی بک کا چقاس باور بک لای آب کی مهبو لقامش لولو ای بهافت خوارن. برێ ویناش قەحرار ناوی کردبوو وەزیر ئێ بەهاڤە خوان me hesibandiye çixarê golqamişlo îro êgo çixara vexwe heqê nanî wî û xwarina wî tevê bihabûne heqê nanî û xwarina wî tê de ye. Dibê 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 400 werqîn 500 werqîn 600 werqîn aha pakêt 400 500 600 werqîn lo ka bi hesibî mehê di 15000 werqe maaşê mozif kî. اي بري والله سيدي ما شو قمة التبذير قمة التبذير سيدا زي مثال كده اشتر بينم جاميرك هبو Ji xwe çîkek çêkiribû ev ê perat xêne şerbik şerbik çêkiribû. Ev got naz dibêjim belkî 10 15 sal e. Digo ev heqê çixaran berda şerbik. Baweriya te be vekir 57 hezarê wê wextê. Bi wan pera çûyê hecê û hatiye. Subhanallah. Bi wan pera çûyê hecê û hatiye. Denge te خوشک و برای مگرک inşallah em hevîn gidev jê berdin inşallah. İnşallah. Seyda yani ev zilamê gava çixarê vedixwe. Ka yani kêfa wî tê gava gilayî pêşî vedixwe mesela. Na. ونكار جير بي بنخش كار جير بي نكار جير بي بنخش لا تنهى عن خلق وتاتي مثله. وقت خلقك تبينك تجيكير بينك نكار بيجي. سيدا ما قالك او دف جاميرك اهل كي مبو. بابي قولاو چغارا بنخ يقول كنك تدفجي بردا اج بنخ. ام ببينك ان شاء الله دفجي بردا ان شاء الله. سيدا دویا ve اشتغالیا me de çi şiireti çi nasihatê va xortê me gencê me dike yani gelek jiwana ana gelek jiwa çixara wa yani jrehê wa şirîntir. Ji zarokê wa şirîntir. Xwedê li zarokê xwe dixîne ji bo pakêta xwe. Bo pakêta. Fe tu çi şîretê û çi nasihê va dike. Di vê Ramazana handî yani. Belê ez şîreta min ji xortê me re ji xortê me re گو vê mehê karibin istiglal bikin madem go got ji fecrê heta mixribê tu nikaribe xwe. Ew tu tu vena xwe. Maniya xwe îrada te imkan heye. Heye. Tu kari berde. Tu kari dev ji vê mezher vê yani suretê ne hedarî nexweşike nezlam tî kilo berê digo ê go ve nexwe nezlam ya ya çilo ê go yani wê dixanê go bêvla û devî dene ew dixana wek sobêlû dibû wek sobê ya tu çilo nikar dev jê berde. Seyda hinek jê hinek ji bo tiştî beraday dev jina xwe berde. Jina xwe berde. Berê wallah. İşte tu nikar dev çixarê berde ji bo gerek we û îrada qewîn tewekkul bik. Rahmetiyê bavê me, rahmetiyê bavê me, rahma Xwedê lê bil miriye hezira be. Yek carê goz nema bedxum avêt. Yek carê tenê. Yek carê tenê. Digotênê digo digo yaw Mele Hesen gote ji mer digo vexwin wa te dev jê berda. Go zilamê go nikar dev çixarê berd ne zilam e. ليس من يقطع الطرق البطلة إنما من يتقي الله البطلة. دغك جبو خديت بجي برد. بو مگو از نما بدخم از نما بدخم. هو خلاص یک جاری. أب زلامتي أستاذ يعني يعني زلامتي قبل قبل از فناخ فناخ ولا زلامتي قز شغالي فناخ لا گو یکیش ایدر دگو دگو یاو از دفش چغاری بردم گلکی زحمت نکارم. ایدر دگو مصدر بی دفجه بردای. معنی آخو نه صدر بی نخوا فتخوا ليه بدکر یا. نا دفجه برد و قطبك و ببزلام و دفجه برد. باوریاتش خودی بیم. مچغاره بدخوار. مش چغاره بدخوار. آه. الحمد لله خدای فضل مرکر تمی دکتور عمران دگو دگو یاو خس کز وقت باما. وقتی گومرو نما بدخول جواتا رودنه تپیت حست انسان کی دنه. تپیت حست انسان کی دلو نبهنا گنیش دویت تی نبهنا گنیش جلیت تی نبهنا گنیش تشکیت تی نه تشتک نه ورد يعني تپیت حست تیج وقت خلقی. تعديل زاروكي خو الكيركا خو الاهل خو مشات يعني دورا خود كي الجامعة دورا خو تعديل وات كم يعني سيدا انا جانا يعني حديث بيخ صلى الله عليه وسلم وقت قال تقول ايه بيفازي وشيري بخبر النرجامي يعني بيفاز وشير يعني نبات خو تعالى شيء كي شو اب چغارهان قلت فتخ شو باور بك بيفاز وسير قلت كفنا خانه ده طعمي قلتي خوش نسبت چغاره بيجي جا چغاره كس. Ew ê govet xwe bi xwe ji bêhna xwe aciz ha. Rast e, belê. Ew bi xwe carna hinek ji min re dibêjin dibê em bi xwe ji bêhna xwe aciz in. Xwedê Teala me wan muhafeze bike. Amîn. Seyda em hêvîn inşallah ku Xwedê Teala qewetê bide wa dev jê berdin. İnşallah, amîn. Û bera nêta wa Xwedê bî yanî. İnşallah. Belkî Xwedê Teala me tereke şeyên la ewad Allahu xeyr minha. Amîn. Belkî Xwedê Teala inşallah yanî yanî qewetê bide wa dev jê berdin inşallah. İnşallah wê bide wan inşallah. Em em gelkî şükra te dikin Seyda dawiya vê bernameyê. Ser ser û em şükra wê jî dikin gelê xwişk û birayê hêja. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. İnşallah heleqa bê em bibihîzin li ser sefha me hatîn û geleka dev ji çixarê berdayî bi izna Xwedê. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.